Sini tadi yang kayak ada yang melempar dari sini nah. Tapi ya biarkanlah. Mending kita tidak mengganggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore menjelang malam. Hari ini kita mau berangkat lagi untuk solo camp. Tepatnya di Gunung Bambah. Soalnya kali ini juga saya solo camping di sini. Untuk itu terus ikuti channel kami, Kolay Channel. Bro, tadi makanya lambat datang karena ada sesuatu yang harus dikerjakan di rumah. Ini sudah jam 5. Segera kita bergegas untuk naik ke atas. Ya lumayan jauh sih dari perkampungan warga. Oke bro. Terus ini motor kami taruh di sini saja karena jalan naik ke atas itu becek. Terus aksesnya juga kurang memadai. Oke bro, jangan lupa terus nonton video kami, terus support channel kami dengan cara like, subscribe, serta share. Jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya. Oke bro, kita lanjut saja untuk perjalanan untuk burung apa namanya yang ada di sini. Oke bro, kita lanjut. Bro, untuk jalan ke sini ya lumayan menantang lah, agak tanjakan. Luar biasa pemandangan bro. Kita jalan. Lumayan licin jalannya bro, kita harus hati-hati soalnya hari-hari ini hujan deras, hujan lebat yang ada di Kabupaten Rekang deras sekali bro. Luar biasa bu, menantang jalan. Sedikit jatuh. Jalannya becek. Sedikit menantang. Tidak apa-apa lah. Oke bro, kita sudah sampai. Waktunya kita memasang tenda karena ini sudah malam. Kita bergegas pasang tenda, soalnya lagi hujan juga. Oke bro, lanjut. Oke bro, tenda sudah terpasang. Soalnya saya juga memasang playset. Kita antisipasi untuk hujan sebentar malam, makanya pasang playset dengan tenda saja. Oke bro, setelah itu tenda sudah terpasang, sudah kemas-kemas dalam. Saatnya kita untuk masak kopi untuk hidangan sebentar malam dan untuk masak mie. Makanya lupa bawa beras, makanya mie saja yang kita makan. Oke bro, tetap ikuti channel saya, Kolay Channel. Oke bro, kita masak kopi dulu, minum kopi sama biskuit. Oke bro, lanjut. Oke bro, sekarang kita lagi masak kopi. Soalnya tadi mager untuk bekerja untuk masak ini karena hujan deras ini saja. Nah,
masih hujan. Kita lanjut masak kopi dulu. Ini lokasi ini tidak terlalu jauh dari perkampungan warga, sekitar 2 kiloan untuk ke sini. Tapi akses untuk ke atas tidak bisa dilalui kendaraan roda 2. Nah, kita jalan kaki, ya begitulah, sekitar 2 kiloan lebih. Oke, sekarang kita masak air untuk ngopi. Oke bro, kita kopi dulu. Banyak beli kopi. Nah, ini kopi kapal api, langsung seduh, tinggal seduh saja. Oke bro, kopinya sudah diseduh, sudah masak. Kita ngopi dulu bareng, makan biskuit. Coba dulu kopinya bagaimana rasanya, karena ini kopi saset kita beli. Enak, ditemani dengan turunnya hujan, kita ngopi, makan biskuit. Enak, pas kopinya. Cuman ini kalau tadi sore saya sudah makan. Cuman ya kalau lapar sebentar ya kita bangun masak mie. Ini hujannya ini enggak berhenti mulai dari tadi pagi lah, sekitar jam 9 sampai sekarang. Ini mungkin masih kedengaran. Untung saya bawa pelesit. Kalau nggak bawa pelesit tadi nggak tahu bagaimana. Tenda mungkin kemasukan air karena ini tendanya tenda murahan, nggak ada pelesitnya. Untung bawa pelesit. Oke, makan bro. Udah, kita lanjutkan. Habiskan kopinya sebelum kita tidur dengan sebatang rokok. Soalnya di sini dingin sekali juga. Hujan sudah mau turun lagi. Tadi sebentar berapa menit reda, baru ini mau turun lagi, angin kencang lagi. Makanya malas keluar, soalnya becek. Coba saya tadi pakai sepatu ya enggak masalah keluar, tapi ini pakai sandal. Sandal pun kotor, makanya jarang keluar. Lanjut dulu. Soalnya di sini dekat ini sih daerah terbuka di sini. Cuman yang di samping situ sebelah kiri itu hutan, dengan di belakang hutan juga. Kita waspada saya di sini karena biasanya sih katanya orang sih ya begitulah, ada sedikit yang aneh-aneh. Mudah-mudahan malam ini kita tidak dengar. Terus yang kita takutkan juga itu hama apa namanya, hama babi hutan yang itu kita suka. Makanya kita sudah siapkan alat semacam parang, kita sediakan di sini. Jangan sampai babi itu ke sini, ke daerah sini, karena babi itu bisa mencium aroma makanan sempat ke sini. Ya kita waspada saja. Yang penting intinya kita tutup tenda rapat-rapat. Entahlah dia mau jalan di sini tidak masalah. Yang penting kita tidak ganggu dia. Oke.
ada di sini kayak ada kedengaran. Ya, mudah-mudahan itu halusinasi saja. Dingin. Sebentar kita lihat dulu ya senter. Tadi kayak ada yang melempar, bro. Tapi mudah-mudahan itu halusinasi saja. Sebenarnya malas pergi liatin karena hujan ya, hujan. Besek. Kayaknya cuma di kantor center saya dulu. Sini tadi yang kayak ada yang melempar dari sini nah. Tapi ya biarkanlah. Mending kita tidak mengganggu. Saya malas keluar, makanya center saja. Tidak ada sesuatu. Tadi bro ada sesuatu di sebelah sana. Tadi sudah keluar, tapi cuma di tenda saja. Di luar kami di center. Kayaknya tidak ada, tapi mungkin apakah yang lewat semacam ya begitulah. Ntar seperti apa, yang penting intinya tidak mengganggu. Dia mau di alamnya ya silakan, kita juga di alamnya manusia, silakan, masalah. Intinya kita fokus terus, jangan lupa ingat yang di atas. Waktu kita pergi camp ya terus diingat yang di atas, jangan buat hal-hal yang tidak, yang mengundang kalau gitu datang. Oke bro, tinggal sedikit kita ngopi, tinggal sedikit juga rokoknya. Untuk itu sesudah itu kita langsung tidur. Sudah jam 11 kayak ini, dingin juga. Untung bawa jaket, kalau tidak tadi aduh bagaimana jadinya. Oke bro, sekarang kita sudah waktunya tidur. Sudah jam 11 juga lewat, saatnya kita tidur bro. Besok pagi kita lanjut ceritanya bro. Selamat malam. Sebelum kita tidur, dan kalanya kita berdoa dulu bersama yang di atas. Semoga malam ini tidak di aman-aman saja, tidak ada suara-suara yang aneh kita dengar bro. Kita berdoa dulu dengan kepercayaan masing-masing. Oke bro, besok kita lanjut videonya, kontennya. Sekarang kita mau tutup tenda. Waspada baik-baik. Dah. Oke bro, ini sudah jam berapa ini? Sudah larut malam. Bangun makan, punya kelaparan. Untung bawa mie tadi, saya masak. Terus pokoknya dingin sekali, makanya takut lapar. Bunyi sudah perut, makanya bangun makan lagi. Aduh, tak apa-apa lah. Untung bawa mie, kita makan mie saja. Udah langsung makan. Itu kita lanjut tidur lagi.
Ya, selamat pagi bro. Ini sudah jam 6. Kesiangan bangun. Hari semalam bangun tengah malam, soalnya nggak bisa tidur. Mana hujan deras. Ya alhamdulillah semalam untuk masalah gangguan yang aneh-aneh ya nggak terlalu banyak sih. Cuman ya begitu saya tidak usah didengarkan. Semalam itu kita takutkan ini saja angin kencang, hujan deras soalnya. Makanya bangun jam 1 seperti itu, lanjut tidur lagi, jam kemudian bangun lagi. Ya itulah. Soalnya takutnya juga air masuk dalam tenda, ya kita waspada. Tapi untuk masalah yang aneh-aneh kita dengar ya nggak terlalu banyak sih. Ini ya biar dia bersenang-senang di alamnya. Ini sudah jam 6. Sebentar lagi kita mau balik ke rumah. Kita harus support channel kami, Cikole Channel. Jangan lupa tonton sampai habis. Nyalakan tombol notifikasinya, loncengnya, ketika ada video-video terbaru dari saya, teman-teman bisa melihatnya. Oke bro, mungkin sampai di sini perjalanan kami di Toso, tepatnya di Desa Kolai, Kecamatan Malo, Kabupaten Endrekang. Lain kali kita kesini lagi, mungkin next time besok atau lusaka, lain tempat lagi kita di mana. Oke bro, sampai jumpa buat teman-teman semua. Salam petualang. Dadah.